La pluie martelait le pavé de la rue des Abbesses comme un verdict implacable. Et je sentais mon cœur cogner plus fort que les gouttes qui s'écrasaient sur mon imperméable trempé. Elle m'avait plaqué contre le mur froid d'un immeuble haussmannien. Sa silhouette athlétique se découpant dans la lueur jaunâtre d'un réverbère. Et ses yeux d'un bleu acier qui perçait l'âme m'avaient transpercé plus sûrement que n'importe quel menotage. Fais ça. Et tu pourras partir. Avait-elle murmuré d'une voix rauque. Ses lèvres si proches des miennes que j'en avais goûté le sel de la pluie et de l'interdit. Je m'appelais Élise Moreau. 25 ans. Une Parisienne pur jus née dans le 14e arrondissement. Fille d'un boulanger et d'une institutrice qui m'avait élevée à coups de baguettes croustillantes et de leçons sur la République indivisible. Mais cette nuit-là, dans les entrailles sombres de Montmartre, j'étais juste une ombre fugitive. Une lesbienne aux amours clandestines qui avait osé défier les ombres plus noires encore de la société. Elle. C'était le lieutenant Claire Duval. 32 ans. Originaire de Lyon transplanté à Paris pour traquer les démons de la nuit. Une femme au passé taillé dans le granit des Alpes. Avec des cicatrices invisibles que je devinerais plus tard comme des tatouages sur son âme. Tout avait commencé 3 mois plus tôt. Par un de ces hasards que la vie française. Imprégnée de fatalisme existentiel. Adore tisser comme une toile d'araignée. J'étais serveuse dans un petit café du Marais. Ce quartier où les drapeaux arc-en-ciel flottent discrètement au balcon. Mais où les regards se font encore assassins pour celles qui osent aimer hors des sentiers battus. Le Marais. Avec ses ruelles pavées et ses librairies d'occasion remplies de Sartre et de Beauvoir. Était mon refuge précaire. Un bastion où je pouvais être Élise. La fille qui embrassait des femmes dans l'ombre des fontaines. Sans craindre du moins le croyais-je les foudres du monde hétéronormé. Ce soir-là, la fatigue alourdissait mes paupières comme un voile de brume sur la Seine. Le café, le rendez-vous, fermait ses portes à minuit. Et je comptais les derniers euros dans la caisse quand la porte s'ouvrit une dernière fois. Laissant entrer un courant d'air froid chargé d'odeurs de tabac et de mystère. Elle était là. En civil, jeans musé. Chemise blanche déboutonnée juste assez pour laisser deviner la courbe d'un collier en argent. Et un manteau de laine grise qui soulignait sa silhouette élancée. Ses cheveux courts. Noirs comme la nuit lyonnaise. Encadraient un visage aux angles durs. Mais ses yeux. Ah. Ses yeux bleus qui balayaient la salle vide avec une intensité de chasseur. Un café serré. S'il vous plaît. Dit-elle d'une voix qui vibrait comme un accordéon dans un bistrot enfumé. Je hochai la tête. Sentant déjà ce picotement au creux de l'estomac. Ce frisson que l'on réserve aux rencontres qui changent la trajectoire d'une vie. Tandis que je versais l'eau bouillante sur le marc. Nos regards se croisèrent dans le miroir derrière le comptoir. Elle ne souriait pas. Mais il y avait dans son expression une vulnérabilité fugace. Comme un éclat de lune sur l'eau trouble du canal Saint-Martin. Longue nuit. Demandai-je. Pour briser le silence qui s'alourdissait comme la vapeur du percolateur. Elle haussa un sourcil. Un geste qui fit naître une fossette inattendue sur sa joue gauche. Toujours. Dans cette ville. Paris dévore ses enfants. Sa réponse portait l'accent traînant du sud. Un roulement des guerres qui évoquait les vignes de la vallée du Rhône plus que les tours de la capitale. Je posai la tasse devant elle. Nos doigts s'effleurant un instant de trop. Électricité. Un courant qui remonta le long de mon bras. Allumant des feux que j'avais appris à étouffer depuis mes 16 ans. Quand ma première amoureuse m'avait quitté pour les bras rassurants d'un garçon du lycée. Élise. Me présentai-je. Comme si mon nom pouvait ancrer ce moment éphémère. Claire. Répondit-elle.
et ce prénom sonna comme une promesse brisée. Elle but son café en silence. Mais ses yeux ne me lâchèrent pas, fouillant mes traits comme un inspecteur en quête d'indices. Quand elle partit, elle laissa un pourboire généreux et un regard qui disait « À bientôt ». Les semaines suivantes furent un tourbillon de coïncidences orchestrées par le destin facétieux de la ville lumière. Je la revoyais au café. Toujours à des heures impossibles. Commandant son café serré et engageant des conversations qui glissaient de la météo aux abysses de l'âme humaine. Claire Duval était lieutenant à la brigade des stupes. M'avoit-elle un soir, alors que la pluie tambourinait sur les vitres embuées. On chasse les fantômes dans les bas-fonds, dit-elle avec un sourire amer, ses doigts traçant des cercles invisibles sur la table en bois patiné. Et moi, Élise Moreau. Je lui racontais mes rêves avortés, une école de théâtre abandonnée pour payer les factures. Une mère qui priait encore pour que je trouve un bon mari. Un père qui feignait l'ignorance en tartinant du beurre sur sa tartine. Lesbienne dans une famille catholique. C'est comme être une rose dans un jardin de chardon. Lui confiai-je un jour. Les joues en feu. Elle posa sa tasse. Son regard s'adoucissant comme un ciel d'orage qui s'ouvre sur l'azur. Et si les chardons protégeaient la rose? Murmura-t-elle. Et dans ce moment, je sus que Claire n'était pas seulement une policière. Elle était une survivante. Une femme qui avait aimé dans l'ombre. Qui portait les stigmates d'un coming out raté à Lyon. Où sa famille l'avait renié pour une idylle adolescente avec la fille du voisin. Notre premier baiser eut lieu sous les arcades du Palais Royal. Par une nuit d'automne où les feuilles mortes tourbillonnaient comme des confettis funèbres. Elle m'avait attendu après mon service. Adossée à une colonne de marbre. Cigarette au bec. L'air d'une héroïne de film noir. Viens avec moi, dit-elle simplement. Et je la suivis dans les jardins déserts. Où les fontaines murmuraient des secrets aux statues impassibles. Ses lèvres étaient chaudes. Urgentes. Un mélange de café et de désespoir. Ses mains, calleuses d'avoir tenu trop d'armes, glissèrent sous mon pull, traçant des chemins de feu sur ma peau. Nous nous embrassâmes comme si le monde allait s'effondrer. Comme si Paris n'était qu'un décor fragile pour notre passion naissante. Tu es ma lumière dans cette foutue nuit. Souffla-t-elle contre mon cou. Et je crus, en cet instant, que l'amour pouvait vaincre les ténèbres. Mais l'amour, en France, surtout pour deux femmes comme nous, n'est jamais un chemin de velours. Il est pavé de ronces. De regards en coin dans le métro. De murmures dans les backrooms des bars lesbiens du Marais. Claire vivait dans un studio exigu du 11e arrondissement. Meublé d'une façon spartiate qui trahissait son métier, un lit défait. Des dossiers empilés sur une table bancale. Une photo jaunie d'elle enfant avec sa sœur. Arrachée à la famille qui l'avait bannie. Nos nuits étaient des feux d'artifice, corps entrelacés sous les draps froissés. Rires étouffés contre l'oreiller pour ne pas réveiller les voisins. Et ses confessions chuchotées à l'aube. Quand la lumière filtrant par les volets usés peignait nos peaux nues d'or pâle. Elle me parlait de ses raids dans les cités de banlieue. De la peur viscérale qui la tenaillait quand elle dégainait son arme. De cette solitude qui l'avait rongée jusqu'à ce que je surgisse dans sa vie comme un rayon de soleil sur la place des Vosges. Pourtant, sous cette idylle flamboyante, des fissures se dessinaient. Claire était mariée au devoir. À cet uniforme qui la protégeait autant qu'elle l'emprisonnait. Dans la police. Être gay, c'est comme porter une cible dans le dos. M'avouait-elle un soir. Les yeux rivés au plafond craquelé. Ses collègues.
Ces machos bedonnants du commissariat central la traitaient de « la dure à cuire », ignorant qu'elle pleurait parfois en silence après un appel de sa mère, qui feignait l'oubli de son orientation pour préserver la famille. Et moi, Élise, je dansais sur le fil du rasoir. Mon ex, une artiste peintre nommée Margot, revenait hanter mes nuits par des textos larmoyants, me suppliant de revenir à la raison. Tu vas te brûler les ailes avec cette flic, écrivait-elle. Et je supprimais ces messages. Mais la graine du doute germait. Margot était la France bohème, libre et chaotique. Claire, la France républicaine, rigide et héroïque. Deux amours, deux mondes. Et moi au milieu, déchiré. Le drame éclata un vendredi soir, sous un ciel de plomb qui annonçait l'orage. J'avais rendez-vous avec Claire dans un bar discret de la rue Sainte-Croix de la Bretonnerie. Un antre lesbien où les vinyles de Édith Piaf tournaient en boucle et où les verres de Beaujolais coulaient comme des larmes. Mais en sortant du café, je sentis une présence. Un souffle froid dans ma nuque. Paranoïa. Ou intuition féminine aiguisée par des années à naviguer les rues de Paris en tant que queer. Je hâtai le pas, traversant la place des Innocents où les fontaines pleuraient déjà sous la première pluie. Derrière moi, des pas précipités. Je tournai dans une ruelle étroite, bordée de poubelles débordantes et de graffitis criant « Liberté pour toutes ». C'est là qu'elle surgit. Non pas Claire, mais une ombre masculine. Un voyou aux yeux injectés de haine. Un de ces harkis des banlieues qui chassaient les goudous pour le frisson du pouvoir. Salope. T'es une de ces lesbiennes qui pourrissent Paris. Cracha-t-il. Sa main poisseuse agrippant mon bras. La peur me paralysa. Un étau glacé autour de ma poitrine. Je me débattis, criant dans le vide de la nuit. Mais la ruelle était un tombeau muet. Puis, un éclair. Une silhouette jaillit de l'ombre. Un poing s'abattit avec la précision d'un coup de feu. L'homme s'effondra, gémissant. Et quand je levai les yeux, c'était elle. Claire. En uniforme cette fois. Son badge luisant sous la pluie. Son regard un mélange de fureur protectrice et de terreur absolue. Élise. Mon Dieu. Élise. Elle appela des renforts. Menota le type avec une efficacité froide. Mais ses mains tremblaient quand elle me toucha l'épaule. Viens. On sort d'ici. Dans la voiture de patrouille. Sirène hurlante filant vers le commissariat. Elle murmura, je t'avais dit que c'était dangereux. Paris n'est pas faite pour nous. Au poste. L'interrogatoire fut un calvaire. Les collègues de Claire, ces brutes au cigare éteint, me toisaient comme une criminelle. Ignorant notre lien. Qu'est-ce que tu foutais dans ce coin à cette heure? Mademoiselle Moreau. Grogna l'inspecteur principal. Un quinquagénaire bedonnant nommé Bertrand. Je balbutiai une excuse vaseuse sur un rendez-vous tardif. Mais Claire, postée dans un coin sombre, intervint d'une voix d'acier, laissez-la partir. C'est une témoin. Pas une suspecte. Ses yeux me transpercèrent à nouveau. Un message codé, patience. Amour. Survie. Dehors. Sous le porche du commissariat de l'île de la Cité. La pluie avait cessé, laissant place à un ciel étoilé incongru. Elle m'attira dans l'ombre d'une arche gothique. Ses lèvres cherchant les miennes avec une urgence désespérée.
Je ne peux pas te perdre. Souffla-t-elle. Et nous fîmes l'amour là. Contre la pierre millénaire de Notre-Dame. Nos corps fusionnant dans un rituel païen. Un défi lancé au monde entier. Mais le vrai orage couvait. Le lendemain. Un appel anonyme au commissariat, quelqu'un avait vu Claire et moi. Ensemble. Trop ensemble. Les rumeurs enflèrent comme une marée montante dans la Seine. Son chef. Un conservateur pur jus. La convoqua, Duval. Si c'est vrai que tu baises des civils. Et en plus des nanas. Ta carrière est foutue. Pense à ta sœur. À ta famille. Claire rentra chez elle brisée. Un verre de cognac à la main. Les yeux rougis par des larmes qu'elle refusait d'admettre. Ils vont me virer. Élise. Tout ce pourquoi j'ai lutté l'uniforme. Le respect. La preuve que je suis plus qu'une brouteuse de minous envolée à cause de nous. Je la serrai contre moi. Nos cœurs battant à l'unisson comme des tambours de résistance. Et si on fuyait? Lyon. Marseille. N'importe où. Tant qu'on est ensemble. Mais elle secoua la tête. Farouche. Non. Je ne courais pas. Pas comme à 20 ans. Quand j'ai fui ma famille. Cette fois. On affronte. Les jours suivants furent un tourbillon de drama shakespearien. Margot. Mon ex. Réapparut comme un fantôme vengeur. M'accusant de trahison dans un café bondé du quartier latin. Cette flic va te détruire. Elle est toxique. Élise. Comme tout ce système qui broie les femmes comme nous. Ces mots étaient des poignards. Et pour la première fois. Je doutais. Et si elle avait raison? Et si Claire, prisonnière de son badge, finissait par me sacrifier sur l'autel de sa carrière? Claire. De son côté. Sombra dans une spirale de nuit blanche. Patrouillant les rues avec une rage contenue. Tabassant un dealer un peu trop rudement lors d'une descente dans le 18e. L'interne la suspendit pour excès de zèle. Et elle explosa, c'est parce que je suis une gouine. Avouez-le. Vous me haïssez parce que je n'ai pas de bite pour valider mon autorité. Le climax survint lors d'une manifestation pour les droits LGBTQ+ place de la République. Sous un ciel d'octobre chargé de promesses brisées. Des milliers de voix criaient « Amour sans frontières ». Des drapeaux arc-en-ciel claquant au vent comme des voiles de liberté. J'y étais. Au cœur de la foule. Un mégaphone à la main. Hurlant contre l'homophobie rampante qui gangrénait encore la France post-Pax. Claire y était aussi. En civil. Incognito parmi les manifestants. Son cœur déchiré entre son amour pour moi et son serment de protectrice de l'ordre. Mais quand la police charge à gaz lacrymogène. Matraque volante, elle se retrouva face à moi. Séparée par une ligne de boucliers. Nos regards se croisèrent à travers le chaos. Un instant suspendu où le monde s'arrêta. Claire. Criai-je. La voix brisée par les gaz. Elle hésita. Son bâton levé. Puis le jeta au sol. Laissez-la passer. Ordonna-t-elle à ses collègues. Se frayant un chemin vers moi. Ignorant les injonctions de ses supérieurs. Elle me saisit la main. Nous entraînant dans une ruelle adjacente. Haletante. Couverte de sueur et de larmes. C'est fini. Murmura-t-elle. Adossée au mur. Son uniforme taché de boue. J'ai choisi. Toi. Nous.
Contre tout. Mais le destin. Ce farceur cruel. En décida autrement. Ce soir-là. De retour dans son studio. Un coup à la porte. Des inspecteurs. Mandat en main. Duval. Vous êtes en garde à vue pour entrave à la force publique. Relation inappropriée avec une activiste. Ils m'emmenèrent aussi. Suspecte de provocation à la sédition. La cellule était froide. Impersonnelle. Un cube de béton qui puait la désillusion. Assise sur le banc dur. Je repensais à nos nuits. À ces caresses qui effaçaient les cicatrices du monde. Et puis. La porte s'ouvrit. C'était elle. Claire. Libérée sous caution par un avocat de la cause queer qu'elle avait contacté en secret. Viens. Dit-elle simplement. Tendant la main. Dehors. Paris s'éveillait sous un soleil timide. Les cloches de Saint-Germain-des-Prés sonnant l'office matinal. Nous marchâmes le long de la Seine. Main dans la main. Ignorant les regards curieux des passants. J'ai démissionné. Avoua-t-elle enfin. Sa voix un mélange de soulagement et de deuil. Pas pour eux. Pour nous. Je vais ouvrir une agence de sécurité privée. Pour protéger les nôtres. Les femmes. Les queers. Ceux que la loi oublie. Je m'arrêtai. La tournant face à moi. Nos reflets dans l'eau miroitante comme un serment éternel. Et moi. Je vais enfin oser l'école de théâtre. Jouer des rôles qui racontent nos histoires. Pas celles des autres. Nous nous embrassâmes sous le pont des Arts. Où les cadenas d'amour passés rouillaient doucement. Symbole d'une France qui évoluait. Lentement mais sûrement. L'amour. Cet acte de rébellion. Nous avait libérés. Pas d'uniforme. Pas de cellules. Mais des chaînes invisibles de la peur et du silence. Des mois plus tard. Dans un petit théâtre du Marais. Je montai sur scène pour la première fois. Incarnant une policière amoureuse d'une serveuse rebelle. Dans la salle. Au premier rang. Claire applaudissait. Ses yeux bleus brillants de fierté. Une alliance discrète à son annulaire, notre alliance. Forgée dans le feu du drama et de la passion. Paris. Ville de lumière et d'ombre. Nous avait testé. Brisé. Reforgé. Et dans ce regard que je n'oublierai jamais celui qu'elle m'avait lancé cette nuit pluvieuse. Quand tout bascula, j'avais trouvé non seulement l'amour, mais la force de vivre authentiquement. D'aimer sans entrave. Dans une France qui, un jour, saurait embrasser toutes ses filles.